אין די פרשה לערנט מען, שטייט אין פסוק ושאלה אשה משכנתה, דער זאל בארגן א פרוי זאל בארגן פון איר שכנ'טע, ומגרות ביתה כלי כסף וכלי זהב, ושמלות און קליידער, so גאלד, זילבער, we're going down in the ranks, און נאכדעם גייט מען צו די קליידער, לכאורה דארף מען פארשטיין, בשלמא כלי כסף כלי זהב פארשטייט מען, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז געשמאק, מ'וויל ארויסגיין מיט רייכקייט, מ'גייט נעמען די גאלדענע כלים, אבער וואס גייסטו טון מיט די פארשמעקטע מצרישע jeans, וואס וואס דארפסטו עס האבן, דו דארפסט האבן זייערע אלטע וועש, וואס וואס די חשיבות דערפון? so ספר ניצוצי התורה ברענגט ער אז ביי די יארן נאך יציאת מצרים האבן די מצרים זיך מורא'דיג געשעמט פון זייער דורכפאל אז די אייבערשטער האט ארויסגענומען די אידן פון צווישן זיי, האבן זיי געשריבן אין זייערע ביכער לדורות די reasons פארוואס אונז האבן ארויסגעשיקט כלל ישראל, היות ס'האט אויסגעפלאצט א גרויסע מגיפה אין מצרים, די ערשטע זענען געשטארבן, אזויפיל מענטשן זענען געשטארבן, האט מען נישט געוואלט האבן די מענטשן, כאילו די אידן האבן געברענגט די מחלה ממילא האט מען זיי ארויסגעשיקט, זיי האבן נישט געקענט deal ן מיט אזויפיל פראבלעמען האט מען זיי ארויסגעשיקט, און די ערשטע זאך וואס מען טוט ווען ס'דא א מגיפה, די קליידער, אלטע קליידער וואס האבן די מחלה לאזט מען נישט ארויס פון די שטאט, נאר מען פארברענט עס, כדי מען זאל נישט קענען זאגן אז מען האט פארברענט די קליידער, כדי אויסצורייסן די מחשבה, צו אויסרייסן די סברה אז ס'איז געווען א מגיפה, האט דער אייבערשטער געזאגט נעמטס ארויס די קליידער מיט זיי, טאמער ס'וואלט געווען א פארשטעקנדיגע א contagious illness וואלט מען קיינמאל נישט ארויסגעלאזט די קליידער, מען האט עס געזען ביי קאראנע האט מען פארברענט אסאך קליידער, ווען עס איז געשטארבען א מענטש האט מען עס גע seal ט אינגאנצן מיט די קליידער, עס איז נישט געבליבן קיין זכר, סאו דאס proof ט אז עס איז געווען א מגיפה, מען האט פארברענט מען האט ארויסגענומען די קליידער אינדרויסן האט די אייבערשטער געזאגט נעם מיט מיט די קליידער אלס א ראיה ברורה עס איז נישט געווען קיין מגיפה עס איז געווען די יד השם נאר די יד השם and nothing else on that note thanks again for coming greatly appreciated have a wonderful evening wonderful morning.